Alô, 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 boa tardi, boas horas pa tudu ku bon ku gloriana. Mosinhu, ami nha fla nhos ma mi nka sa brinka ku nhos. Tudu ken ki sta na Luxemburgo, kenha ki sta ki sta pa partilha kel vídeo li. Mosinhu, ka nhos skese ma já já, dia 27 di maio, nu tene Tino Militina na kaza, nu tene Tulex ku Eliza. Nu ta konta ku nhos pensa, ku DJ Xavi na kaza, tudu ki sta na Luxemburgo. Ken ki kre kunpra se bilheti, já já, já já bilheti ta sta. N ta pui bilheti na alguns sítiu na es. Primeru N ta pui bilheti la na la na la menu la na na sítiu ki N ta fase festa. La na N ta oji N ta pui la na Divas, N ta oji N ta pui la na la na Sabor di Tera. N ta konta ku nhos tudu na Lixonburgu. Mas sin, kel dia noiti ta prumeti. I tanbe ten aniversáriu di Tulex, mosinhu. Mosinhu, nhos ta lenbra ma Eliza, kel mina ki ta kanta, Mami bu ka ten gana. Bu ka ten gana, mosinhu, ma ka ten gana. Bu ka ten gana, mosinhu. Mosinhu, nhos sabe ma ti nu ten, nhos tudu mundu ya konxe. Tudu ki tudu mundu ya konxe. Nhos sa ku se modi. N ta konta ku nhos já já 27 di kes simana li, kes simana li no, kel otu. Kes simana li é pa diskansa kabesa. Kel otu simana nu ten Tino Militina na kaza, nu ten Tulex Andrade, nu ten Elisa Tavares na Luxemburgo. Di ki jetu ta konbida nhos tudu pa nu bai pa na fase mundu sabi. Nho ba ta kume karni. Pamodi festa ka so kel-la inda. Inda ten festa dia dimingu, pamodi sugunda-fera é feriadu, ten otu festa tanbe ki nu ta fase mesmu kel dia. N ta konta ku nhos tudu sta na Luxemburgu. Nsin, Luxemburgu, mi gosi N ka ta, mi gosi, gosi di konta fla dan tranku txeu, mas gosi di antis tranka pa tudu kuma N kula di Buru na txada, ma muzika nhos skese tanbe, ma já já, ma logu ten kel pilon di vídiu pamodi Mosinhu, nos kabuverdianu, anos kabuverdianu, si no é gen ta futa nu ta ri, no é ta vira nu ta ri, mosinhu. N odja un montis kusa ki un kusa normal, un kusa normal ki ta kontise, mosinhu. Mi N pode, N pode fase nhas múzika konformi múzika bu ta fase, ten manera di bu fase, ki kila N ka atxa ma ka ten nada di mal, ma mosinhu, kabuverdianu, so vídiu bu ta fase, es ta fla ma yo ten obu dentu, dentu Zé Kadiau, ma ya prenha. Mas kel ki ta furta, ki ta kusa, é modi nton? Mozinho, ka nha skese ma já já é sábadu li. Não, já já. 27 de junho, de, de maio. Ka nha skese ma nu tene grandi, grandi noite ki ta promete. Nu tene Tulex, nu tene Elisa, nu tene Tino Militina. Ya sta tudu konfirmadu, nu ta konta ku nhos tudu pa nu fase kel noite maravilhoso. I ki adianta fla tudu algen pa kunpra si bilheti. Nhos kunpra nha bilheti tardi sedu, pamodi dja algen dja fla-m di bilheti inda. Bilheti ta sta di venda a partir di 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 sábadu. Bilheti ka sta ka sta inda, bilheti ka sta inda. Bilheti di viaji bilheti ta kumesa bindi, bilheti ta sta ta sta bindidu na na kuza, ta sta bindidu ta sta bindidu na kafé i ta sta bindidu antis ken ki kunpra si bilheti ta entra kontaktu ku mi i kunpra si bilheti. Ka ta fika na porta sima na sima ki ta fika na porta un kunfuzon na porta ki pa kunpra bilheti ku troku ku tudu kusa. Tudu kenha ki kre kunpra si bilheti ta kunpra bilheti antis ki bu ta txiga festa bu ta txiga bu ta txiga na porta txiga bu ta bu ta bu ta txiga bu fasi kunpra bilheti bu entra. Bonjour. Bonjour. Ah, ja, ja, wacht even. Fala, fala português? Sim. Aqui não tem espaguete? Spaghetti está ali. Onde? Em a beira. Esse espaguete está aqui? Esse? Sim. Ah, ok. Merci. Ah, ja. Mozinho, ka nhos skese, ka nhos skese. Kasi tu. Merci, vais fácil. É mozinho, ka nhos skese. Já, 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 já. Kel lá é lá na. Ok, merci. Tchau, obrigado. Mozinho, kel festa ki ta foi li ta foi na espaço 1, 2, 3, na mini discoteca. Mozinho, lá nu ta pui, lá nu ta pui, nu ta pui, nu ta pui 300, 400 algen nu ta pui lá sertu. É por isso ki N ta fla, noiti kel li ta promete. Nhu, ken ki kre kunpra si bilheti, kau é avontadi, mozinho. Kau é ka pikinoti nau, kau é avontadi. Kau é grandi, ta leba-nu tudu. I nhos, nhos sta prepostu pamodi dja nu ten, dja nu tene xis festa kumunikadu. I bo tardi, bo tardi. Mozinho, ka nhos skese. Ma a partir di sábadu ta sta bilheti di benda na un X Café. N ta pui 50 bilheti o tudu di benda. Ta kumesa, N ta kumesa bende bilheti pamodi de viajen ka sta pui bilheti na porta pamodi sta ta faze munti konfuzon na porta. I wala, tudu kenha ki ki kre ki kre. I tanbe ten aniversáriu di Tulex. Dja ta ben sai un novu kartasu ki é aniversáriu di Tulex. Nu ten Eliza Mozinho, nu ten Tino Militina, nu ta prumeti. Ma festa inda dia dimingu sa ta fasi mas festa inda la pa diferenti lonji pa otu ladu. Mi gosi N ka sa brinka no. Mi gosi N ka sta xinta na kasa pa N fika N ta papia na vida di algen. Mi gosi N sa ta buska nha dinheru pa sabi nha fidjus. Mas nada. Kila N ka ta fasi. Ma ma logu tanbe N ten vidu ki N ata mesmu pa mi N papia pa N koba tudu kes kabuverdianu ka pode oia un algen ta fasi kusa prifisional. Merkanu ta fasi ta Mosinhu bu ta fasedu novela ta fasedu tudu kusa ma mosinhu é marketing mosinhu gosi pa pudi fasi tudu ta ben. Tudu finadu ta labanta ta ben fla, Nau, bu fase, bu larga kel kela. Ma kes ki ta furta, ki ta mata, ki ta roba, ki ta viola, e modi nton? E kela ki pa nu preokupa ku el, ka nu preokupa ki simplimenti un video. Ami tanbe N ten fase video, ami diki a poku nhos ta papia na mi tanbe. Ma ka nhos skese ma ma dia 27 li, 27 li e na Luxemburgo, Tino Militina, diretamenti di Lisboa, Purtugal. E la pa e pa la ki rapasinhu sta pa ben kanta kel vitória. Nos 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 vitória ki ta selebra e nos. Ma un munti kabuverdianu kre tra gen vitória, si vitória pa pa selebra. Si vitória pa munti algen ta ata ata selebra vitória di algen. Por isu ki N ta fla, dia 27 di maiu no nu bai no na kanta Tulex, ker kes grandi kantor di nos ki nu tene antigu na bida, no kanta e parabens. Nu ten Elisa tanbe ki ta kanta, ki ta pu final labanta di koba. Nu tanbe nu ten Tino Militina tanbe ki ta bota kada spiada na múzika ki so segu, segu dja kumsa, segu nau, surdu fla mi dja kustuma obi ki ba fika ta obi un bes. Tanbe N ta sta la ku nhos pa na fase mundu sabi, buru na txada. N ta konta ku nhos, bilheti ta sta já já na di benda, ma ka nhos skese tanbe ma dia 27, 27, já já li, é pa nu rebenta. Ma logu ten pilon di vídiu ki N ten fase. Ken ki kre kunpra, ki kre kunpra tiketi, nhos ta entra kontaktu ku mi fin di simana, N ta sta, fin di simana N ta entrega bilheti undi ki for, ok? Undi ki for N ta entrega bilheti, bilheti 15 eru, ok? N ta konta ku nhos tudu dia. Primo, na bom, na vídeo, moço, tem que ser. Não, a minha é de aquele jeito, a minha é de aquele jeito. Mocinho, estava convidado lá, são, lá, Gamboa, nunca bai para morrer, mocinho, tá rebenta dentro de cole. Minha burro na chara. Mocinho, barba, goiano, entrava. Mocinho, canho preocupa, mas já já tá saindo primeiro videoclipe. Mocinho, está para ter mata a cabeça também. É videoclipe, é como cansa não. Nhos ta brinka, é videoclipe ki fasedu. Tudu videoclipe ki fasedu ki ama puru mon na perna, fase kel-li ô fase kel-la pa kuza ser pa sai prifisiona, pa sai di kel jetu, Kauverdianu ten ki ta manda. É más di 50 algen ta fase video, é di é di panki pa un panki kanta sokoru, mosinhu sô afutadu di sokoru. É é é Djodje ki kanta, ma kel-la kel-la é sô dor di kutuvelu. Video sta ben fetu pa pur mon na perna asin, kel-la ka na novela es ta falta da beju, ta falta kontise. Ma é só é, é dinheiro que para ganhar. A não convidar nós é nós é um mal logo, mal logo. Mas eu esqueci, mas já já que é sábado, já já sábado 27, 27 não tem Tino Militina na casa, não tem Tulex na casa, aniversário de Tulex, não tem Elisa, Elisa Tavares na Luxemburgo. Não tá conta com nho, nho que é vídeo, que é vídeo ali, nunca tá no YouTube, que tá fica ali. Vamos senhor, não tem, não tem Brasu pan di sopa pa ma fasi gosi ban kumi ku karni. Mon nka ta kumi nka ta kumi so karni ku kusa brutu não. Gosi nka ta kumi kusa ma fraku pamodi sa pur so na problema. Kada bes ki bu kumi karni a ku bua na un kriatura é problema. Outro ku ngula dela. Mosinho ma logo tem vídeo, tem vídeo. Tava txia kasa ku telefone, usa nkarega telefone. Futuro tem um vídeo bruto. Oxi nha ta bem papia também. Oxi nha viagem bem num papia. E nos ser humano. Yeah. Não fica direito. Nhos partilha ki vídeo li Simone. Nhos partilha pamodi 27 de maio nu tene grandes cantores Tino Militina, Tulex Andrade e nu tene também Elisa Tavares conosco na Luxemburgo com DJ Chave. Nelson Tavares, partilha ki vídeo, tudo que é para partilhar ki vídeo li para quem está na França, tudo não vem, não vem, não rebenta, daquele jeito. Burro na cara. Deus conosco, dia 27 de maio. Dentu Luxemburgo, na espaço 1, 2, 3, nu ten Tulex Andrade, nu ten Elisa Tavares, nu ten Tino Militina. Nu ta konta ku nhos prizensa, nhos moku pa nu ben fase mundu sabi. Nhos partilha video.